W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez bądź z wami. Lubię bracia, lubię sestrowie kniezu, lubię ostatnim, zetkamy się, żebyśmy radość zaczuwali przez potaństwo Świętej Trójcy, któreż świadczymy. Sme przygotowani, prosimy Jeho toho do naszego knieza, żeby on nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu, a Wam, co sobie myślą, ryczą, jednego, a moja wina, moja wina, moja wina, zbożną stajną winy mamy, všech janów a świat, a was, modlcie się za mnie, i kniezy naszego. Smij so nad nami, wszechomocny a miłościwy Boże, a spuszczy się nam rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy się. Boże nasz Ojcze, Ty se święty posłał słowo prawdy a Ducha Świętego. A tak se ludziom rozjawnił swoje wielkie potaństwo. Daj, żebyśmy z wierą rozświetleni uznawali sławu wiecznej Trójcy a so kłonili mocy a krasności Bożej jednoty. O to prosimy przez Chrystusa naszego knieza. Słyszymy czytanie z knihy Deuteronomium. Mojzes ryczyše k ľudej a praji, praši so za predawšími časami, kotrež bychu prede tebe wote dnia, na kotrymž Bóg człowieka na zemi stwori. A od konca hać do konca nebia, hać je so dyniš to tak wulke stało, abo słyszało kaj štole. Je nekaki lud Boží vůz z vohynia ryče slyšał, kaj se tyjun slyšał a žiwy ostał? Abo je bo spytał přinč a si vuzvolič lud z druhého ludu s prúvovanjemi, znameniemi a dživami, z vojnu, z mocnej ruku a upšestrenym ramenjom, z wulkimi trašacimi skutkami, kaj šitke te, kotrež je kniez vaš bo, za was egiptovskie przed waszymi oczami szczynił? Spoznaj tuż dżęca a rozważuj swoje wutrobie, zo je kniez Bo na nebiu horeka a na zemi deleka, hewak nichtu. My so po jeho zakonjach a kazniach, kotrež ci dżęca kazam,
zoby ty był żywy w kraju, kotryż je ci kniez twój bo na wsze czasy darił. Słyszeliśmy Słowo Boże. Drugie czytanie z lista Świętego Apostoła Pawła Romianom. Bracia a sotry. Wszyscy ci, którzy są od Ducha Bożego dadza wieszcz, są dzieci Boże. Jeszcze dostali Ducha otroctwa, so byście znowu w strasze byli, ale dostaliście Ducha dzieciactwa, w którym szłamy Abba Wotce. Tun samsny Duch świeci z naszym duchom, że sme dzieci Boże. Smyli dzieci, smy też herbia Boży z Chrystusom. Wszako z Nim cierpimy, so bychmy z Nim też przekrasneni byli. Słyszeliśmy Słowo Boże. Otci a Syny a Duchu Świętemu, chwała Trojeniczkiemu, kiż je, kiż bie, a kiż przyjdzie.
Kniez puć z wami. Słowa świętego zczynia po Mateju. W wolnym czasu dźichu jednaczo wučomnice do Galileje na horu, na kotruż by se Jezus ich skazał. Jako jeho widzachu kłaniachu se jemu, niekoci pak dwielowachu. Jezus pak přistupi k nim a rečeše z nimi prajo, mi je všetka moc data nebesach a na zemi. Džiče tohodla a učče všetke ludy, kčiče ich, mene Otca a Syna a Ducha Sviatoho. A učče ich šo činič, što som vám přikazal. Leče, ja sem z vami, všetke dny do skončenia sveta. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Liebe bratře, liebe sestry, liebe kniezu, liebe ostatní, přeco hižo, že idzie człowiek za lubosću, za przezjednością a pokojom. Każdy chce lubość nazonić a lubować. Sztuż nie lubuje a lubość nie nazoni, czuje się nekak uzamkniony. Nekoci prają, lubość wobliknie. Ludzie lepia so samo przy tym, że lubość przeradza. Dotre so stanie, gdyż noch chcesz akceptować, ale obsedzieć. Żarliwość, a niepomirne oczekiwania tomu kmucity. Stanie so, że na miestno lubość stupi hida. Lubość, kotraż od Boha pokaża, je tajka, że przezjedność a pokoj so uwiwaty. Što molimy z pomożniejszego oczekiwać. Weselimy so, że Boha znajemy. Boha, po którym so prawi, wun je sama lubość. Wun je dżęca. Na wysokim stwierdzeniu Świętej Trojicy stoi tuta lubość we fokusu naszego uznacza. Pytamy rozumieć potaństwo Świętej Trojicy. Niekotrzy szkuli je pospytał, sobie tym potaństwo Świętej Trojicy prawie rozłożyć. Wiera uczy, bo je trojedny. W nas żywi. Z każdym pokrzyżowaniem uznajemy, bo nas obdawa. Narysujemy naso jeho znamio, uznajo, zasaha jeho lubość do głębi naszej duszy. W knize Exodus namaka zasada jasym tun jasym. To ryka symbu przed sobich a budu. Hacz również je bo jeden, uznajemy jeho tola jako Otca, jako Syna, jako Ducha Świętego. On je jednota. To chcę uprawić, w Bohu je stajna umiena, je pohyb, wobstajne poczaha. A do tutoho wobstajnego poczaha sme my přiwzaci. Ale zromadność, Boża zromadność, zmechči nasz egoizm. Tak, że nie widzimy stajnie jenoś siebie, nie wojujemy jenoś każdy sam za siebie, ale pytamy za zromadnością. Poprzejemy siebie jeden drugiemu. W tym pismie ryka, tak jara je bol świat lubował, że je swojego syna dał, żeby nikt, kiedy do niego wiry nie zubeny był, ale wieczne żywienie miał. Jezus je ze swojej śmierci na krzyżu człowieku zasakłość przewinął. On je nam darił ducha jednoty,
kotreś je do nas przez księcu zapołożene. W konstytucji o cyrkwi z II Watykana Lumen Gentium stoi, cyrkej je od jednoty Wódca, Syna a Ducha Świętego jednoczony lud Boży. Boży Duch honi nas do jednoty. On je podpiračel a pomocnik každemu, on wyskutkuje, żeby lubosći a podatosći czas naszego żywienia zrawimy. Wieso, nie usmieramy so stajnie jenoż na drugich. Mamy tej siebie lubować. Všako je Bóg każdego z nas, każdy indywiduum tak stworzył, że z tym pokaza lubujuće. Tož smiemy, haj dyrbimy, też siebie lubować. Jasne však poznawamy, że już siebie na koszty drugich zwoprawdża, na końcu nie bierze Boha kutnie, dokež minimiruje Boha, ki sam siebie za drugich so poda. Wurunana, wujednana všelakorost, na všetkých runinách žiwienia jednotlivcov, kaž tež národov, wučinia dospełność żywienia, któregoż cíl je Bóg. Smy jedni, samsne je čestče, a samsne je kmanostče, miesobne počahy udržować moc. Każdy ma swoje oczekiwania na żywienie, a tola nikto nie może jeno sam za siebie obstać. To dla je tak. Štož Boha znaje, bude so pracować o otvorenosť a zromadnosť. Nie bude murje okolo siebie tvarić, so odmiezować. Chcemy jasne rec, egoizm chrześcijanska kajkost nie je. Egoizm jeno špači. Miesobnosť wyjdzie dalej. Množi, płodzi kulturu, zdrži pokoj. Dženciši svedžen je kajž wizja jednoty wełszej szerokorości. Dženca dże troszkę też o kulturu naszego zromadnego żywienia. My však pytniemy, tam zakczyjemy, gdzieśmy żywi w dobrych a wiernych poczachach. Gdzieś my sobą się obohacamy z dobrymi słowami, ze skutkami, które żywienie twarja. Jezusowy duch to je, kiż nas dole uczy, kiż nas tomu powołuje, do nas do toho honi. Niech on nasze proce żonuje. Amen. Wuchwalujmy trojeničkého Boha, kiž je nás stvoril, umožil a posvědčil. Modlíme se k němu. Wódce, pošli nam svojego ducha a podpieraj nas w naszej słabości. Syno Boży, Ty se nam pokojiciela slubił. Daj, żeby nas won do szeje wierności zapokazał. Ducho Święty,
Ty si do našich wutrobov vulate. Nauč nas živim być po Tvojich darach. Trojenički Božo, Otče, Syno a Ducho Święty, ugotuj nas ze swojej mocu, zo bychmy za Tebie przed światem świadczyli. Sveta Trojica i nitki Božo, Tebi se uznavame, Tebe slavime, Tebi se džakujeme, nitk a přeco a veki na veki. Knieže naš Božo, uznavajo Tvoje svete meno, prosimy Cię, postuj te dary, a przez nie zczyn się z nas wieczny oporny dar. Przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezie naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnie a szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego mocny, wieczny Bożo. Ze swoim jednorodzonym Synem a Duchom Świętym sy Ty jeden była jeden Kniez, nic jeniczkiej w osobie,
ale třoch osobach jednej bojskiej bytostcze. Štož po Twoim zjebeniu o Twojej krasności wierimy, to uznawamy bez rozdziela o Twoim Synu, to o Duchu Świętym. Tak uznawają a sławią wiernego wiecznego Boha, kłonimy sama sebitości w osobach, jedności w bytości, a jednakości w krasności. Tebie kłada angelio, arcyangelio, kerubojo, a serafojo, a sławiacze dzień wote dnia, jednogłosnie śpiewają. Woprawdźe świętość, knieże, żołosz je świętość, to dla przykażamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z sobie cyrkwiu, niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Poświęcite daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahać sobun dobrowolnie czerpieniu uda zawun chleb, dżakowaše so, wamaše a podajun swoim buczownikam prajo. Zmićče a ješće šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a podajun swoim buczownikam prajo, zmiće a piće šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mno ich přela, tak vodavaniu richu. Činče to na mnie spominaj. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie wódczene Jezusową śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch zbożnienia. Dziękujemy Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkwię i po wszy ziemi rozbrojeną, a budo spełnił w lubości. Gromadźe z naszym bamżom Franciskusem, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim havenim, dała soci Bożą Wszechomocny Ojcze w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodozność
wieki na wieki. Niereka mi jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Wódce nasz, idź se niebieska, świecą Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajesz na niebie, tak na ziemi, święty chwil nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako my też podamy swoim winam, a nie wiesz nas rozpytowanym, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy wotrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przyjdź Twoje królestwo, a moc, a własność na wieki. Amen. Knieży Jezusom, swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie lede na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajny z wami. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże, Leczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy se. Knieże nasz Bożo, uznawamy wieczną Świętą Trójcu, a jej nierozdzielną jednotu. Niech tyle uznacza przyjedzie do tego sakramenta nam tyle k dobremu ciała, a k zbożności duszy. Przez Chrystusa naszego Knieza. Quasi veniam. Komorny hudźbny kruch serbsko-ludowego ansambla za dżęca popoł do nafare planowane, bohužel koroszcze dla wupadnie. Nyż pojawy Kroszczyca dżęca we dwimaj. We klostrze su dżęca modlarsko hodziny po tam zwučenym poredzie. Rożoc w Kroszczycach pundzielu do piatka 18:30. We klostrze piatk 19 godzin, we Worklecach utorunic, czwartk pak 18 godzin. Miejskie nyszpory, poslednie miejskie nyszpo we Kroszczycach jutce pundzielu 19 godzin niemski. Utoruje miejskie nyszpo Janskie Kupeli, 19 godzin tam z cyrkwinskim chorum. We klostrze utoru 18:30 przy wesnej kapałce w Rancicach Kukowej. W ostatnie przedstawicielstwa zetka so pundzielu 20 godzin na fare. Wszystkie kemsze są utoru we klostrze 15:30. Dujerio zetkaja so sredu 19 godzin na fare. Czwartkier wysokiej swiedzięciła a kreje Chrystusoweje, kemsze su we Kroszczycach 6 rańcze, 8 swiedzienskie z procesjonom. We klostrze 7 rańcze, 9 swiedzienskie z procesjonom. Eucharystyczny nyszpo we Kroszczycach 2 z procesjonom, we klostrze na Pocjoch z procesjonom. Kolekta Boże ciała czwartk a niedzielu i za nadawki namiestnie. Brynemo prowinskie dzieci a drużki zetkaja so czwartk a niedzielu we Kroszczycach stajnie 15 mężczyzn do kemši a do nešpora na farskim dworze. Zaczaje zromadny. Ministranča zwučuje za Boże ciało sredu a sobotu 17 godzin. Ministranča nech prošu svoju prózdninsku cedlku hadžo piatka na fare wote daja. Nowy ministranča za służbu farskiej cyrkwi nech so toho runia hadžo piatka přizivia. Prosimy na Boże ciało wies po zwučenym wašniu pyšić. Boże ciało niedzielu świecimy farskiej cyrkwi kajž czwartk, přidatnie pak so niemskie kemše 10 godzin 30. Zapłać prajmy za kolektu, która się so zbierała k świadkam za biskopski skut Krenowabis. Tam dari so w cyrku 3,70 € a 8 centów. Z toho w Kroszczycach 2,524 centów, w klostrze 545 € 570 centów. Zapłać prajmy toho runia, w osobie, która się k świadkam w osadzie nowe nosidło za postawu Świętej Marii dariło. Księskie zryczenie je piatk, pokemszach na fare. Sakrament Świętego Mędrzestwa chcete sobie zaudać, prosite wierzywych o modlitwu, a przypowiadaj so první raz Karsten Schirak a Kerstin Zimmer, wobaj z Panči z Kukowa. Za nabożne prózdninskie dny prosimy so přizewić dzieci a też doroszczenych, którzy by skupiny nawiedowali. Lieca przewozmnie całkowny nawód nabożno prózdninskich dniów tu w Kroszczycach jest kapłan Florian Mróz. Listina za přiziwienie zaputników na młodostnych do krupki, którzy odmieje sobot 21 do 26 je to runie w łonym zakładzie farskiej cyrkwy. Przychod na zromadzizna za krupczanskich putników je 14 tu w Kroszczycach z początkiem z nyszporom w Dwimaj. Tu tym tydzieniu prosimy jeszcze przy przychodach za Boże ciało o wszelką pomoc. Utoru o 9 režisor farski dwór a kirchą. Sredu o 9 so obstaraja a przygotuja mejki, też baldachin a dalsze za Boże ciało trybne wiece. Utoru dopołudnia, mi się zdaje, że około 3 mamy tu na farę konferencję, a to w ostatnich referentów a referentków. To mają też dopona ekstra Bożą szulu około 10. Jedne wozwienie do przychoda, 16.6. je wysoki swiedzień apostoła Serbów a patrona biskopstwa świętego biskupa Bena. Leca je tomu runie 500 lat, zo buchu jeho relikwie w Misznu pozbinene.
1523 se to będą święto prajene, ale te święto prajeńskie podłożki, te dojdziemy do miszna hakle w juliu, tak so hakle przychodne leto po takim 24 so hakle ten wielki święty odmiejesze, to je po takim leca 500 lat. Tohodla sme rozsudili, że wszystkie serbskie osady swoje doplňujúce kemše vo sebe uhotuja. Po południu pak so zromadnie zetkamy wszystkie osady, a to w Radworju, tam będzie niżpo, a to przy najstarszej łużyskiej postawie świętego Bena, którą znajemy. Potem je potom zetkane w cyrkwi z Kowią a Biesadą. Zajímavé je, tuto postawu są radworscy przed myślę za 40 latami poszczili do Dreżdżan, tam ona też poprawiła swoje stojiszcze ma na 90 lat, a to w biskupskiej kapałce. Więc biskup, jak do tego zwolił, zrobił on za świętego Bena, za tą żeń, tą postawu na chwilę so ročić dał do Radworja, a tohodle je to dobre wokomik, za so wszyscy tam Radworju zetkamy. Tam zromadnie niż posvědčíme se tomu Beni, a mamy potom też jeszcze zetkanie. 25. zemře ve starobie 80 lat Maria Bukowa, rodzina Redzic z Wotrowa. Patrzo pustego wieczora je pondzielu 16-19 godzin we Wotrowie. Kowanie requiem w utoru 16 godzin we Wotrowie. Samsny dzień, 25. zemře w Dreżanach w Koruni Maria Jakubaszowa, rodzina Rehorkec, w starobie 58 lat. Na końcu bydlaca była w Kroszczycach. Co dalsze so za nią jeszcze woziwi. Kniez niech daj zemrety maj wieczny odpoczynk. Niech odpoczujecie w Bożym pokoju. Pojad Bożej służbu. Pondzielo rano we 7 za zemretuju Jurija a Ilzu Liznarjovu z Hurku. Utoro rano za kude dusze skazana z Kroszczyc. Sredu 7 za zemretu Krzysztof Fedorowu z Berlina. Czwartek rano 6 na Westemienie skazana z Wuscza, do pana za Wasadu. Dwiema eucharystyczne niszpo z procesjonom. Piatk wieczorne za zemretego Mirčina Hicku z Hatu a zemretego Starszeju. Przedniedzielskie sobotu wieczor za zemretu Doroteju Maccenu z Kroszczyc a zemretego Starszeju. Boże ciło rano 6 niedzielu za Hilžu Ričlovu ze serbskich Bazlic k prynoletnemu opomnieniu, do pana za Wasadu. Na pojednačich za zemretu Eriku Lenartovu z Worklec k prynoletnemu opomnieniu. Wiemaj eucharystyczny niszpo z procesjonom. Wam wszystkim zutro zapłać Bo, za zromadne patrzo, prośmy Boha o jeho żonowanie. Božeje krasnošće, kiše svojih učomnikov ze svjetvom Duha Svjatoho rozsvetlił, žonuj vas, a spoštvam svoje bogate dary. Wony wohin, kiše nad učomnikami so pokazał, učić vaše utroba rozpalbe vas Božu lubost. Duch Święty, kiście mnoho rzeczy we uznawaniu jednej wiry jednoczył, spoštvam w utrajność webere a dowiecz was z wiry do wiecznej zbożności. To spoštvam trojenitki Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.